Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja 17 tarík Me 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán beca beci perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Arkan de asé Cíyampenir uttor saidor mazé zendiki bagi parti ókkole militarir torfóttun town ókkol kobza goríyaré de asé hókumot gorédde hínor abbar militarir torfóttun wafes loibálla buliyaré de asé elan ókkol goijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Bangladecór muhajir refuji kempottún Rohingya koume din bodin de asé ocántir sáñte zahir gorédde muhajir refuji kempottún fuain ókkolore manúic ókkolore dóri dóri de asé kessú dhahait ókkole thiañ foicá ókkol de asé gunari lor hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró fura 40 lak Rohingya koumor torfóttun aros nizor wotánor mazé zaibálla buliyaré fura duniyaré de asé bisar ókkol de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zendiki musolman ókkol asé, kessú hom musolman ókkole de asé hon decór mazé bocobac gorér, ze kessú manúic ókkole de asé guru sóol ókkol de asé falibálla buliyaré kucíc goijjé. Ehón thaim aiyé de íba de asé kurbanor thaim. Kessú manúic ókkole guru sóol ókkolore de asé kurbanor bazaror mazé de asé tulibálla buliyaré de asé báfa sinta gorédde héndilla kessú manúic ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun Mog bagi zimmadar ókkol zai zaiyaré de asé dómki ókkol diye hoódde dehá zar. Te zendiki Arkanor zobinor bútore manúic ókkol asé, taráre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla bodhoilla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai baade arekbar de asé noya gorí de asé zulum goríbálla buliyaré kucíc gorér hén hiyaré de asé Mongdur bútottun de asé perecanir sáñte hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé ehón foijjonto zin Arkanor zobinor bútore musolman ókkole bocobac gorédde asé, tará beca beci perecani ocántir sáñte zibon zabon gorér. Zendiki yar age zalem sorkaror torfóttun zulum goijjíl de asé musolman ókkolore de asé óiya noya lagai baade ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun héndilla goríyaré de asé zulum goríbálla buliyaré din bodin de asé kucíc gorér hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore zin musolman ókkol asé, taráre de asé zin Mog bagi ókkol asé, tarár main moksod óilde hótom gorá. Arkanor zobinottún de asé musolmanoré háli goríbálla buliyaré kucíc gorédde dehá zar. Zendiki musolman ókkol asé, taráre de asé murot zaile ar de asé doriyar mazé mossaite zaile de asé Mog bagir ejazot sára giyé hén yar dóri dóri de asé maiddór ókkol gorí din bodin de asé lak lak thiañ ókkol gunari lor. Ehónor thaimor mazé de asé kurbanir thaimor mazé ze kessú naki guru sóol ókkol manúic ókkole bazarot tulibálla buliyaré báfa sinta gorédde héndilla manúic ókkolore de asé Mog bagir zimmadar ókkolottún farar mazé zin asé tarár torfóttun de asé dómki der hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé misá zútha elzam ókkol lagai din bodin de asé zulum ókkol gorí accíl. Ehónor thaimor mazé de asé zulum gorér hén hoódde dehá zar. Zendiki Mog bagi ókkolor torfóttun de asé masum ókkolore de asé juwan juwan bái boinindóre de asé 2024or mazé kotole am goijjíl. Ehónor thaimor mazé de asé Mog bagi ókkole héndilla fitina ókkol sristi goríbálla buliyaré kucíc gorér hén hoór. Hás gorí de asé zalem ókkolottún, ducmon ókkolottún de asé Allah pake musolman ókkolore de asé hefazot gorouk. Te aró de asé Cíyampenir uttor elakar mazé de asé zendiki bagi parti ókkolor torfóttun, UNIG PDF or torfóttun de asé town ókkol, elaka ókkol kobza gorí baade zin hókumot ókkol gorédde asé, hítarare de asé sáf sáf militari kaunsilor torfóttun elan goijjé de, zetodin foijjonto bagi parti ókkole zin town ókkol kobza goríyaré, elaka ókkolor kobza goríyaré militari hókumot gorédde asé, hín abbar zetodin foijjonto militarir torfóttun wafes loi no fare, hétodin foijjonto de asé Bormar bútore de Arkanor zobinor mazé militarir torfóttun hawai hamla gorí baade, bom ókkol mari baade de asé kobza goríbálla buliyaré militarir torfóttun de asé kucíc gorér hén hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé ehón Bormar bútore militari loiyaré de asé zin oinno oinno bagi parti ókkol asé, tarár loiyaré de asé beca beci maramari lorai ókkol soler. Mazor dormiyanor mazé de asé din bodin awam pablik ókkol, sibiliyan ókkolor moutor hás gorí de asé zeçé niki Arkanor mazé Mog bagi ókkole de asé kobza gorí baade hókumot gorédde asé. Te héçe de asé musolman ókkolore de asé dórmor ufor gorí baade zulum gorér. Te aró de asé zendiki Aikké hommade Cokto, Cokru, zendiki Mrau asé, hínor mazé de asé zin musolman ókkol asé, tará de asé militari ókkolor zulumor mazé din bodin de asé asé de héndilla dehá zar. Te hás gorí de asé zendiki ducmon Mog bagi asé, ar zin zalem sorkar asé, tarár main moksod óilde Arkanor zobinottún de asé Bormar bútottún musolman ókkolore de asé keéngorí mithai félai faribó, keéngorí hótom gorí félai faribó, tarár báfa sinta óilde híyan. Alhamdulillah, hono halotor mazé de asé Arkanor zobinor bútore musolman ókkolore hótom gorí no faribó. Zetodin foijjonto Arkanor zobinor de asé musolman ókkol de asé jane basi asé ekzon foijjonto, hétodin foijjonto nizor hókolla, nizor azadilla buliyaré Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc gorí zaibo. Te militarir torfóttun zendiki Mog bagi ókkole ar oinno oinno bagi parti ókkole de asé town ókkol kobza goijjíl de asé, hínore de asé sáf sáf gorí elan goijjé de militarir torfóttun loibálla buliyaré din bodin kucíc ete mehénnot gorár mazé asé hoór. Te aró de asé zendiki Bangladecór muhajir refuji kempor mazé kessú mozlum Rohingya koum ókkole de asé siyolor girar bútore refuji zindigani gorér, tarár héçe bútore de asé kessú hóraf manúic ókkole, kessú estaniyo bái enedde Rohingya koum mili baade kessú Rohingya koumor nojuwan ókkolore, masum ókkolore, talibul elom ókkolore dóri dóri baade manúic ókkole de asé 3 lak, 2 lak thiañ foicá ókkol gunari lor Bangla thiañ. Te hás gorí de asé manúic ókkolottún de asé perecani ocánti ói giyói, híyanolla buliyaré de asé fura duniyaré de asé bisar dedde Rohingya koume de asé Arkanor zobinor mazé de asé zoldittú zoldi zai fare fán de asé mehénnot kucíc gorí zaibo buli de asé oinno duniyar manúic ókkolore de asé bisar ókkol der. Te hás gorí de asé Rohingya koumor bútore kessú hóraf manúic ókkolor zoriya fura Rohingya koumor din ba din bodnam ókkol óiyar aiyé de dahá zar. Ziín niki hóraf manúic ókkol, ziín niki Rohingya koumor katel ókkol asé, Allah pake de asé tarare hedayet nosib gorouk. Hás gorí de asé ulamaye keram edde murubbiye keram ókkolor torfóttun Rohingya koumolla buliyaré beca beci báfa zinda de asé zahir gorédde dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki Rohingya koumolla Arkanor zobinolla mehénnot kucíc gorédde báiyain ókkol asé, tarare de asé ducmon ókkolottún, zalem ókkolottún de asé Allah pake zitaiyaré rakók. Ar de asé ziín niki ehón foijjonto Rohingya koume no buzí baade ektelaf loiyaré de asé fori táikke, Allah pake fottí zonore de asé ettefakor sáte Rohingya koumolla, Rohingya koumor hókolla azadilla ham gorí zai faribálla de asé Allah ye toufik nosib gorouk. Alhamdulillah, aró kessú añára Rohingya koumor bútottun freedom fighter ókkol Arkanor zobinor mazé uçí baade Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorédde asé. Allah pake de asé tarare de asé zalem ókkolottún, Mog bagi ókkolottún de asé zitaiyaré mumika boraiyaré raikké. Te hás gorí de asé ziín niki sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinolla, Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor mazé Islamoré kaim goríbolla mehénnot gorédde báiyain ókkol asé, tarare de asé bekkúne Allah pake zalem ókkolor ziín niki ducmon Mog bagi asé, tarare de asé mukabelattún zitai rakók hon bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Te hás gorí de asé ziín niki Rohingya koume ehón foijjonto Malaysia, Thailand ebolla buliyaré kucíc gorédde bái boin ókkol asé, tarare yó de asé buzí faribálla de asé Allah ye toufik nosib gorouk. Hás gorí de asé onora ze báiyain ehón foijjonto Malaysia, Thailand ebolla buliyaré kucíc gorédde asó, onora zendilla asan mone gorór héndilla asan no, haró dóile soboror sáte ze zeddúror mazé asó zindigani goríbolla buliyaré kucíc goríba. Te hás gorí de asé Allah pake Rohingya koumoré Arkanor zobinolla, musolmanor hókolla mehénnot kucíc gorí zai faribálla de asé Allah ye toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.